By the way, Bonventure nĩwĩsĩ ve madam wambĩie ũndũ. Andũ kanene naĩ. Aiye. Ti, ona ti kũkũhusu. Oh. Akwĩie ata? Nĩ kũkũhusu. Na ti aĩ anena naĩ, lakini ambĩie. Anena ĩũlũ wakwa? Ĩĩ. Ambĩie endaa mũũme akwona. Eh? Ew'aa enda mũũme akwona. Ew'aa enda mũũme ambona nyie? Ĩĩ. Nĩkĩ? Na yu anini vovuo nakwa. Akwĩa ata? Yu, madam ũsu ambĩie athi Facebook. Atwona nĩw'o wendaa mũũme. Atwona nĩw'o wendaa mũũme. Wa accept. Ata? Ona mũũme ta wĩ sura nthũku. Lakini nĩ kana amwĩtĩkĩla akew'a accept na atwa akona. Alo, atwona, ũ mũũme imũtwatwa ivo, ndew'a amwene, ũkombe mũndũ wĩsaa kũtwaa ona mũndũ na wĩsa kwĩthĩa ndaonete ũndũ. Ndũkandikye mũnyetha wĩ mũnyetha. Weke, kainene, hapana, mi siko, mi si huko. Niwe wataviwe, iwe ndo mbikia hapo, we ndo mboya mwelya. By the way, ninye weiye, lakini nawe chuo chuchu, inakwa new'a nemena, lakini nĩyĩtĩkĩlaa nakwona. Akwĩyenda mũũme akwona. Ĩĩ, akona, ethĩwa no mũndũ na no ũtane. No mũndũ nayo kĩveti. Nayo kĩveti. We ũwakosa ati, kweli Ngai nĩ mũseo. Yu nakwa new'a nemena, yu nakwa nasyoka nakwona. Katumale. So, in conclusion, in short, nĩw'a mũyo nakwona. Kwĩna, nakwona nĩyĩtĩkĩla. Asante mwĩthukĩĩsye kũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Maasanja na Athiani Monday edition. Twakambĩũka wiki ũnĩ twĩkwatya tũitha vaa tũineenea ĩũlũ wa the fifth tũmwĩsĩ na syĩndũ sya mũthemba ũsu, but twenda na ũlũlũmĩlya mũuo, twenda na kwĩkĩa kĩthito maũndũnĩ ala maitũ. Asante sana, nyie nĩtawa Boni. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. God bless you. I wish you all the best. Have a nice Kau Monday. Lika kinanĩ ya athũkũmi, mũtĩ wa lĩlĩ wĩ na kĩndũ wa mũsembi, nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Twĩ vata mũno naku mpaka kesho. Chuo kya mũthenya. Ĩtha wĩ na ũmĩĩsyo, na kĩsũngũ kyasya, "Be patient." Nĩkwĩthĩwa Akamba masya, "Weteele, eteelwe nĩ weteele, nake eteele weteele."